Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post. Hamutuk fali ho ha'u Augusto Sarmento iha programa Bainaka Espesiál. Iha biban ida-ne'e, iha redasaun Timor Post ita iha bainaka espesiál ida ne'ebé mak oras ne'e hamutuk ho ita. I bainaka ida-ne'e sei lori ita ba ko'alia liu kona-ba situasaun ekonomia. I ita hatene katak bainaka ida-ne'e sei ko'alia espesífiku liu ba feto Timor ninia partisipasaun iha ekonomia oinsá atu dudu ekonomia nasaun nian. Boa tarde, loron di'ak mana. Boa tarde. Di'ak, ita kontinua ba pergunta. I primeiru, hanesan ema hotu hatene katak organizasaun ida ne'ebé mak mana lidera ne'e sei foun, karik bele halo introdusaun uitoan kona-ba AEMTL ne'e rasik. Sin. AEMTL katak Associação Empresarial das Mulheres Timor-Leste, asosiasaun ida ne'ebé maka harii atu empodera feto iha vida ekonomia. I organizasaun ida-ne'e la'ós foun, tanba organizasaun ne'e harii desde 16 de abril 2008. Entaun organizasaun ne'e harii tinan barak ona, mandatu, ha'u kaer desde mandatu terseiru i foin daudauk reeleitu tan ba mandatu ba dala haat nian. Karik bele hatene kle'an uitoan kona-ba vizaun no misaun AEMTL ne'e rasik. Organizasaun ida-ne'e harii hanesan instituisaun ida ne'ebé mak bele akomoda feto emprezária no empreendedora timorense, ho objetivu para atu bele ajuda sira, hakbiit sira iha área ekonomia, atu sira bele sai na'in ba negósiu, atu sira bele independente ekonomikamente, no ita fiar katak ho objetivu ida-ne'e ita bele redús númeru violénsia iha ita-nia rain, tanba feto iha duni forsa liuhusi sira-nia fontes rendimentu rasik. I organizasaun ida-ne'e harii ho baze membru mai husi feto emprezária no empreendedora ne'ebé mak mai husi territóriu tomak iha Timor-Leste. Di'ak, ita haree katak ezisténsia organizasaun ne'e atu organiza ita-nia feto maluk sira. Karik oinsá atu sai membru ba AEMTL, karik iha kritériu espesífiku ruma? Sin. Atu sai membru tanba nia orijen ka nia lala'ok baze husi organizasaun ne'e duni nu'udar organizasaun emprezariál. Entaun membru ne'ebé maka atu hakarak hamahon an iha organizasaun, primeiru nia tenke iha lisensa negósiu, nia tenke emprezáriu ne'ebé mak iha lisensa negósiu, no nia hala'o ona atividade empreendedorizmu ruma. I atu sai ne'e iha sama ka aprosimasaun ne'ebé mak AEMTL halo, iha feto balun ke iha tiha ona negósiu eziste ona no mai hamahon an iha AEMTL, i balun mós ho apoiu husi AEMTL legaliza sira-nia negósiu, tanba AEMTL mós iha parseria ho SERVE, ne'ebé mak halo mós programa ida bolu naran Rejistu Mobile, hodi rejistu negósiu sira ne'ebé maka setór informál sira hala'o, ne'ebé mak durante ne'e la'o tiha ona maibé seidauk rejistu ka seidauk legaliza, entaun hamutuk ho servisu hamutuk entre SERVE ho AEMTL, konsege rejistu iha territóriu 10, munisípiu 12, i husi ida-ne'e maioria setór informál ne'e kompostu husi feto sira. Ne'ebé mak halo kios, fa'an modo, ke sira-nia negósiu ne'e eziste ona, maibé seidauk rejistu no ami ajuda hakbesik an ba sira hodi fó lisensa ba sira. Ya, iha prosesu asisténsia AEMTL nian rasik, oinsá partisipasaun feto Timor-Leste durante prosesu? Iha mandatu ne'ebé mak ha'u kaer ba dala tolu nian, wainhira simu knaar ida-ne'e, ha'u rasik husu ba ha'u-nia an atu hahú husi ne'ebé. Tanba AEMTL la'ós organizasaun ida foun, maibé foun ba ita atu hatene dehan feto barak seidauk forsa iha vida ekonomia. Entaun, husi ida-ne'e ami tenta atu halo estudus ba iha organizasaun ne'e rasik, para haree problema abut iha ne'ebé. Tanba sá mak organizasaun eziste mais do que 10 anos, maibé seidauk iha feto forte barak. Entaun, husi ida-ne'ebá, liuhusi apoiu husi organizasaun voluntáriu ida husi joven portugés sira, bolu naran MOVE, sira ajuda ami halo duni estudus ba ami-nia membru sira ba hatene problema abut. Husi ne'ebá identifika katak feto barak iha rendimentu aas, maibé sira-nia despeza ne'e menus. Ne'e hatudu katak maioria feto hetan oportunidade, maibé sira la iha negósiu ne'ebé sustentável. Para depende ba projetu públiku, balun halo negósiu, maibé sei falta de boa jestaun. Entaun husi ida-ne'e maka AMTL define nia estratéjia para hanusá atu bele fó kapasitasaun ba membru sira, liuhusi treinamentu sira ba empreendedorizmu nian, ne'ebé mak ami halo ba ami-nia membru sira rasik, treinamentu de empreendedorizmu, kona-ba hanusá atu identifika sira-nia ideia negósiu, hanusá mak prepara sira-nia planu negósiu, no hanusá atu liga sira ba kapitál finanseira para hahú implementa sira negósiu. Husi ida-ne'e ami mós halo one to one support, hanesan apoiu ida ne'ebé mak halo para sira atu bele karik iha difikuldade implementa planu negósiu, sira presiza asisténsia iha área ne'ebé. Entaun, knaar organizasaun nian mak atu fó apoiu ba iha sira, liuhusi business coaching, kona-ba hanusá atu bele implementa planu negósiu se karik sira iha problema ruma. Sa balun bele iha problema iha marketing, balun bele iha problema iha kona-ba kualidade produtu, labeling ba product, hanusá mak atu deside marka, buat sira-ne'e hotu. Entaun, asosiasaun fó asisténsia one to one support para ajuda sira identifika sira-nia problema, no ajuda sira rezolve sira-nia problema rasik. Ita hatene katak AMTL eziste kleur ona, to'o oras ne'e, mais ou menus nia akomoda ona membru na'in hira? Membru rejistadu iha nivel nasionál, agora ami servisu hela para halo update ba iha ami-nia baze de dadus. Iha nivel nasionál, ami iha por volta de 75 membrus ativu, hanesan kompañia, 75 kompañias. Maibé agora daudaun ne'e ami halo ona espansaun ba iha munisípiu 12. Ne'ebé iha ne'ebá ami seidauk iha dadus finál, tanba ami hela prosesu rejistrasaun, ami iha kresimentu de membru por volta de 200 kompañias mak agora hamahon an iha AMTL. Durante 10 anos ne'e, iha AMTL nia akompañamentu karik iha feto Timor sira ne'ebé mak hetan ona susesu, karik balu hasoru difikuldade. Em prinsípiu, AMTL nia fokus haree liu kona-ba hanusá atu bele kapasita membru sira, hafoin fasilita sira atu asesu ba merkadu, no mós hanusá atu halo konsolidasaun ba habelar sira-nia negósiu. Entaun, AMTL harii konseitu ida bolu naran Arts and Gallery Center, hanesan parte konseitu ida ne'ebé mak atu ajuda ita-nia inan-feto sira promove sistema kadeia de valór entre organizasaun rasik no ajuda sira para atu bele hala'o sira negósiu. Dala iha wainhira iha implementasaun, ami identifika katak aproximasaun ida-ne'e sedu liu para ita-nia inan-feto sira atu integra iha sistema ne'e nia laran. Entaun, AMTL pauza sistema ida-ne'e hodi agora organiza fali sira atu konsolida iha negósiu sira. I ne'e hatudu susesu ida boot tebetebes, tanba oras ne'e daudaun liuhusi AMTL ita konsege harii ona grupu konsórsiu rua, ne'ebé mak konsórsiu ida harii ba iha área konstrusaun nian, ne'ebé mak kompostu husi inan-feto sira por volta 28 kompañias, hamahon an iha kompañia ida hodi halo kar projetu públiku, maibé ho valór ida ne'ebé boot tanba sira tau forsa hamutuk ona. I objetivu para atu empodera ita-nia membru sira, ne'ebé mak iha ne'ebá feto sira ne'ebé mak iha ona esperiénsia iha área, bele fahe sira-nia matenek, bele fahe sira-nia esperiénsia ba sira ne'ebé mak hanesan new entrant, sira ne'ebé mak foin mak tama iha área ida ne'ebá atu aprende, no atu bele halo negósiu no hakbiit sira-nia an liuhusi prosesu ida-ne'e. Konsórsiu ida fali mak iha área transporte nian, ne'ebé mak maluk feto kompañia 22 konsege tau ba sira-nia kapitál rasik, no hola ona bus transborder, ne'ebé mak oras ne'e daudaun segunda to'o ona iha Timor, i atu responde ba MoU ne'ebé mak ita-nia governu Timor-Leste halo ho governu Indonézia kona-ba transporte ba iha border entre Timor-Leste ho Indonézia. Ida-ne'e ita-nia inan-feton sira hamutuk hamahon an iha kompañia tau osan hamutuk no konsege hola ona bus rua para responde ba projetu, ba negósiu ida-ne'e. Iha ita-nia lideransa rasik, durante akomoda membru mai husi grupu oin, organizasaun oin, iha kala emprezáriu feto timoroan sira hasoru diskriminasaun ou diskusaun kór ne'ebé la hanesan iha AMTL rasik? Iha instituisaun rasik, ida-ne'e buat ida ne'ebé mak ami buka atu evita, tanba diskriminasaun lalika husi AMTL, husi públiku, iha esperiénsia lubuk ida ke ami-nia membru sira hasoru, tanba eziste, iha tanba sá mak ohin ami kria konsórsiu, tanba dala ruma inan-feton sira bá mesak sempre akontese diskriminasaun ke dala ruma iha membru balun ke hetan esperiénsia depois de manán prosesu tenderizasaun ida iha área konstrusaun, tanba nia feto bele retender no bele kansela. Entaun buat ida-ne'e ami lakohi. Tanba ne'e mak asosiasaun halo advokasia boot tebetebes no luta hela liuhusi partisipasaun AMTL nian hamutuk ho, ba estudus ida ne'ebé mak SEI halo hamutuk ho Asia Foundation, i kontribui ona ba rekomendasaun ba deklarasaun Maubisse nian, ne'ebé mak agora tau ona kuota 30% ba feto. Ne'e hanesan dalan ida para atu bele fó oportunidade atu insentiva feto nia partisipasaun iha área konstrusaun. I ida-ne'e para atu evita diskriminasaun oioin kontra feto, i fó mós korajen sira atu partisipa. Tanba eziste dala barak diskriminasaun ba feto ke halo feto ne'e rasik la iha korajen atu partisipa. Tanba nia sente dehan ne'e la'ós ha'u-nia área, i ha'u bá mós ha'u sei la manán. Entaun liuhusi kuota 30% ne'ebé maka AMTL luta, la'ós atu hateten katak feto presiza protesaun para sempre, maibé ne'e hanesan parte insentivu ida de'it. Para atu insentiva feto partisipa, husi partisipasaun ne'e hasa'e sira-nia kapasidade, hasa'e sira-nia esperiénsia, no wainhira sira iha forsa, sira bele kompete, no bele habelar tan sira-nia negósiu hodi sai boot no forte liután. Durante ita-nia mandatu ba dala haat, oinsá kontaktu ka komunikasaun entre AMTL ho governu durante? Sin, ida-ne'e hanesan parte ida, ha'u hakarak mandatu ida-ne'e ba dala rua, maibé mandatu iha AMTL ba dala haat tanba husi mandatu AMTL nian ne'ebé mak ami simu, klaru ke misaun boot ida ne'ebé mak ami iha, mak hakarak feto tuur iha meza. Ne'e atu hateten dehan saida, atu ita bele halo mudansa ba desizaun sira, feto tenke hola parte ativu iha prosesu foti desizaun. Entaun tenke hola parte iha komisaun sira permanente, komisaun sira ne'ebé mak relasaun iha ligasaun ou diálogu ho governu, para ita bele hato'o aspirasaun ita-nia maluk feto sira-nian. Grasas a Deus, dezde mandatu tinan kotuk to'o oras ida-ne'e, AMTL, mezmu ke AMTL iha mahon Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste nian, maibé kada atividade husi governu, kada konsultasaun ke iha, ba lei, polítika ka ba regulamentu ruma, sempre halo konsultasaun ho AMTL rasik. Entaun, ida-ne'e bele fó biban ba AMTL para atu hato'o aspirasaun feto nian liuhusi mekanizmu sira-ne'e. Di'ak, iha fila fali ba ita-nia sesaun. Durante ita-boot nia mandatu haree sá susesu mak feto Timor-Leste hetan ona durante? Susesu ne'ebé mak hetan mak liuhusi hamahon an iha organizasaun, la'ós sira bele hetan de'it asesu ba kapasitasaun sira ne'ebé mak asosiasaun fó, maibé sira rasik bele promove kadeia de valór entre membru. Ne'ebé maka membru AMTL ida rasik bele halo fali negósiu membru AMTL seluk, para atu bele hakbiit sira-nia negósiu liuhusi prosesu kadeia de valór. Ha'u fó ezemplu hanesan iha área restaurasaun, iha membru sira ne'ebé maka servisu área catering service, sira atu te'in, ka atu fornese hahán ba iha sira-nia kliente sira. Klaru ke sira presiza matéria-prima ne'ebé maka bele mai husi maluk feto sira seluk atu fornese. Entaun, ida-ne'e bele kria ligasaun entre membru AMTL ida ho membru seluk. No ida-ne'e eziste i agora eziste esperiénsia ne'ebé iha katak maluk feto barak komesa organiza di'ak no forte iha sira negósiu tanba ligasaun ne'ebé mak sira iha entre sira iha membru husi AMTL. Ohin ita ko'alia ona ba susesu ne'e, la sees mós husi dezafiu karik durante ne'e, sá dezafiu maka feto emprezáriu timoroan sira hasoru? Dezafiu boot liu maka hanusá atu iha vizaun de empreendedorizmu. Ita iha negósiu na'in barak, maibé negósiu barak liu wainhira haree ema ida halo, ida halo tuir. Timor sei nakonu ho problema barak. No problema sira-ne'e, wainhira mosu problema barak iha ita-nia nasaun, ba iha negósiu ne'e hatudu katak oportunidade. No hanusá atu identifika oportunidade ida-ne'e, ida-ne'e mak sei sai difikuldade ba ita-nia maluk feto sira atu iha espíritu ka vizaun de empreendedorizmu para identifika oportunidade sira-ne'e hodi halo negósiu. Entaun, ida-ne'e mak sei nafatin sai dezafius no nafatin organizasaun la para atu hanusá apoia nafatin sira para atu bele identifika ideia negósiu sira ne'ebé iha, organiza sira iha grupu no hanusá atu halo sira negósiu bele hahú iha produtu ida. Tanba saida maka ami hakarak no challenge, wainhira reeleitu fila fali ba iha organizasaun ida-ne'e, la'ós ha'u-nia vontade, maibé pedidu husi membru sira rasik hakarak atu kontinua tanba servisu barak seidauk hotu. Entaun, ezijénsia ne'ebé ha'u fó ba membru maka mínimu ha'u hakarak feto ida produtu ida. Para hodi nune'e ita bele hatete ita-nia an hanesan emprezária ka empreendedora loloos. Ohin señora temi kona-ba feto ida produtu ida. Ne'e ita-boot nia haree katak feto Timor prontu ne'e ka lae bele responde? Sira prontu no sira bele. Agora, husi challenge ne'ebé mak ha'u fó ba iha membru, iha membru balun komesa ona manda sira-nia investimentu, dehan ami-nia promesa mak ne'e, ami komesa hahú ona halo investimentu, entaun kapitál uitoan ne'ebé sira iha, sira hahú investe ona no halo sira-nia produtu. Ne'ebé ida-ne'e ha'u sente katak sei bele ba membru hotu-hotu konsege halo duni produtu ida, no ida-ne'e oportunidade ne'ebé boot tebetebes para ita atu haforsa ita-nia setór privadu iha Timor-Leste. Husi ezisténsia tinan barak mai to'o iha ita-nia mandatu, oinsá haree partisipasaun feto nian no asaun feto nian iha, husi aprosimasaun ne'ebé ANTL halo, oinsá prestasaun feto nian em geral ba iha vida ekonomia? Vontade feto, tanba ita rekoñese ka lae, kuaze 50% populasaun husi Timor kompostu husi feto. Se wainhira feto ne'e nia la servisu iha setór públiku sira, dalan seluk atu nia iha fontes rendimentu rasik, dalan ida mak halo negósiu. No ita lakohi parte ida ne'ebé mak la iha servisu iha públiku atu tuur no tane liman ba nia maluk mane sira, para atu bele iha dependénsia ekonomikamente ba iha nia maluk sira. Entaun, halo negósiu ita haree dehan vontade ne'e boot tebetebes, no ida-ne'e hatudu hosi sira-nia hakarak atu partisipa iha organizasaun. Mezmu ke buat ne'e la'ós buat ida instan, halo negósiu la'ós fasil hanesan ó bá servisu iha parte públiku i depois fulan ó simu saláriu. Maibé halo negósiu buat ida ne'ebé mak ó hatene dehan tenke nakonu ho sakrifísiu. Iha tinan tolu primeiru, ó tenke lakon, tenke investe, tenke kriativa, i depois mak ó foin bele hetan nia di'ak ka nia funan ne'e depois de ó-nia investimentu ka esforsu sira hotu ne'ebé nia halo. Entaun presiza korajen ida ne'ebé boot, presiza paixaun ida ne'ebé boot, presiza esforsu ida ne'ebé boot tebetebes. Maibé ha'u haree maluk feto barak hatudu sira-nia persistente iha área sira-ne'e no hahú sira-nia negósiu neineik no kura beibeik. Haree em geral feto Timor-Leste tomak iha atividade ekonomia. Mais ou menos partisipasaun feto nian hodi sai membru ba ANTL, feedback ruma ne'ebé mak ANTL hetan oinsá, maluk feto sira? Feedback ne'e maka ita hatene dehan diversifikasaun ba investimentu maluk feto sira-nian, ita haree komesa iha área oioin, karik antes feto konsentra liu iha servisu femininu, ikus ne'e feto partisipa iha área oioin, área konstrusaun, área sira ne'ebé mak uluk ita sente hanesan área tabu ba feto, maibé mane mak hala'o maioria, maibé ikus ne'e feto sira mós espande ka halo sira-nia negósiu boot ona ba área transporte, área ida ke presiza korajen boot tebetebes, tanba ida-ne'e iha mós ligasaun ba iha ema nia seguransa de vida, ne'ebé mak tenke transporta ema husi nasaun ida ba nasaun seluk, entaun ne'e presiza korajen ida ke boot tebetebes para atu halo, i sira halo, i no mós iha área sira seluk tan, ne'ebé maka agora daudaun sira halo, área agrikultura mós iha, no área otelaria ka ospitalidade mós iha maluk feto barak iha área ne'ebá. Ita haree katak ANTL hamriik hanesan organizasaun la sees mós husi apoiu governu nian, oinsá durante ne'e hetan apoiu ruma ka lae? Organizasaun ANTL, organizasaun non lukrativu, organizasaun ida ne'ebé maka moris baze mai husi membership fee. Membership fee organizasaun nian karik ita konta ho organizasaun emprezariál iha mundu, ida ne'ebé diferente tebetebes. Karik iha mundu organizasaun hanesan ANTL hetan membership fee ne'ebé boot tebetebes tanba sira-nia membru mai husi negósiu na'in sira ne'ebé boot ho forte. ANTL ami charge hanesan, ami la halo klasifikasaun ba membership fee, hotu-hotu ami charge ho 10 dólar, ho razaun ida katak feto barak sei presiza asisténsia, feto barak sei presiza tulun. Maibé ida-ne'e mós ami sei iha fleksibilidade tanba ita hatene dehan feto barak seidauk metin iha sira-nia negósiu, seidauk iha kbiit. Em termos de apoiu husi governu, to'o agora ami seidauk simu. I saida mak ami halo liuhusi programa sira ne'ebé maka dala ruma iha grant sira fornese ba iha prosesu kapasitasaun ba empoderamentu feto nian, ami aplika no hetan apoiu, i depois liuhusi ida-ne'e ami jere treinamentu sira ka kapasitasaun sira ba iha membru sira, maibé husi governu em si, ami la iha nein apoiu ida ne'ebé mak governu fornese ba iha instituisaun. Tanba ida-ne'e ha'u hanoin iha Kámara Komérsiu de'it la hetan, sá tan husi ANTL, ne'ebé ne'e seidauk, to'o oras ida-ne'e ami seidauk hetan apoiu husi parte governu nian para atu apoiu lala'ok ka nesesidade organizasaun nian. Hanesan ohin ita mensiona ona susesu barak ke feto Timor-Leste halo. Ne'e sufisiente ona ka oinsá? Seidauk to'o. Ita hakarak feto barak halo negósiu forte. Ita hakarak feto barak halo negósiu ne'ebé mak boot. No ita hakarak mínimu ita iha soberania do Estadu. Tanba ita atu iha soberania ne'e mak falta de ita-nia dependénsia ba rai seluk. Oras ida-ne'e ita haree de'it iha área agrikultura. Ita to'o agora ita sei depende ba importasaun husi rai-li'ur. Wainhira ita bele hamriik metin ona no hateten dehan hahán ida ne'ebé mak loron kalan ita han, la'ós mai ona husi rai-li'ur, ida-ne'e mak ita foin hateten dehan ita iha soberania ba ukun rasik an. Ida-ne'e sé mak tenke hala'o? Setór privadu. Ne'ebé kuandu ida-ne'e seidauk akontese, ha'u hateten katak maluk feto barak seidauk susesu, no ne'e seidauk to'o. Sei presiza servisu barak liután, sei presiza esforsu boot liután, para ita atu bele hasa'e ita-nia ekonomia iha nasaun. Liuliu ba oras ida-ne'e ne'ebé ita besik ona atu legalmente sai membru ba iha ASEAN. Entaun, ida-ne'e ami lakohi ita atu tuur, atu tane liman, atu tuur para asiste dehan prosesu ida-ne'e akontese iha ita-nia rain, sein hola parte, maibé ami hakarak ita-nia maluk feto sira tenke preparadu para atu bele hola parte iha ne'ebá, no sai bele hetan benefísiu ekonómiku husi situasaun ida-ne'e. Di'ak, ho esplikasaun foin daudauk ne'e, hanesan dezafiu boot ida ba feto timoroan sira tomak hasoru. Iha, karik iha mensajen ruma ba maluk sira ne'ebé mak seidauk koñese AMTL, ou oinsá? Sin. Mensajen mak ne'e, ha'u hakarak hato'o de'it ba maluk sira ne'ebé mak halo negósiu iha Timor. Liuliu ba maluk feto sira ne'ebé maka negósiu metin ona no sira ne'ebé mak foin atu hahú. Mensajen maka ha'u atu hateten katak, ita wainhira susesu kuandu ita-nia negósiu ne'e bele fó benefísiu ba ema seluk. Bele fó benefísiu ba ema sira ne'ebé servisu ita, no bele fó benefísiu ba ita-nia maluk feto sira seluk. Tanba ida-ne'e mak hamahon an hamutuk iha organizasaun, ita sei la halo ita-nia negósiu forte no buras de'it, maibé ita mós sei fó oportunidade atu sustenta ita-nia maluk feto sira, tanba ha'u fiar katak feto ida nia negósiu sei bele hakbiit feto seluk nia negósiu. Iha pergunta seluk eskluzivu uitoan, hanesan ohin mensiona katak AMTL ninia papél importante loos iha kooperasaun ho ita-nia nasaun viziñu kona-ba transporte marítima, karik bele haklean to'o prosesu ida, transporte terrestre. Karik bele haklean to'o kona-ba prosesu ida. Sin. AMTL nia membru, la'ós AMTL mak halo negósiu, maibé nia membru mak halo negósiu. Entaun, wainhira ami hetan vizita husi Ministériu do Transporte para sosializa kona-ba tratadu ka MOU ida ne'ebé mak governu Timor-Leste atu halo ho governu Indonézia, kona-ba transporte transborder entre Indonézia ho Timor-Leste, iha ne'ebá maluk feto sira organiza malu kedas. Karik ema ida atu investe ba hola bus transborder la iha kapasidade, entaun liuhusi servisu hamutuk, harii konsórsiu grupu ida ne'ebé mak ohin ha'u temi katak kompostu husi kompañia 23, i husi kompañia sira-ne'e ami konsege tau kapitál hamutuk, no hodi hola bus ida, no hetan tan apoiu empréstimu husi banku para hola tan bus seluk, no responde duni ba MOU ne'ebé mak Timor-Leste asina ho Indonézia, hodi hola bus rua ne'ebé maka ho kualidade coach eskluzivu, para atu bele halo, responde ba transporte transborder, transportation entre Dili ho Kupang. Oras ne'e daudaun transporte iha ona dalan, segunda-feira nia to'o ona iha Portu Dili, hein katak iha fim de março ita bele lansa ona transporte ne'e atu fasilita ita-nia sidadaun Timor ne'ebé mak hakarak bá vizita Indonézia, no mós ema Indonézia ne'ebé mak hakarak mai vizita ne'e, ho intensaun bá vizita família, intensaun komérsiu, no mós intensaun turizmu. Di'ak, mosu preokupasaun husi públiku katak ho entrada transporte husi ita-nia nasaun viziñu ne'e, tuir interpretasaun katak asionista ne'e ema rai seluk nian. Ho ita-boot nia esplikasaun katak ida-ne'e parte husi mós timoroan sira, karik bele esplika ba ita-nia públiku kona-ba situasaun. Dala barak mosu perguntas kuandu jornalista barak husu perguntas ba ami, sempre husu dehan, bainhira mamana sira-nia bis Damri to'o. Ha'u hanoin pergunta sira-ne'e ha'u mós presiza atu esklarese iha ne'e katak Damri bis ne'ebé mak Indonézia investe. Maibé iha Timor, ita mós ita investe ita-nia mak liuhusi maluk feto sira, empreza feto sira ne'ebé mak ohin ha'u temi, sira-ne'e mai ita-nia bis bolu naran Babadok Express. Ne'ebé mak ita-nia maluk feto sira mai investe bis ida-ne'e ho objetivu para atu responde, para ita labele, tanba ami lakohi ita-nia sai penonton. Ita-nia governu asina akordu ida, la'ós Indonézia mak simu benefísiu. Ami mós hakarak hola parte. Tanba ne'e mak inisiativa investe iha hola bus ne'e iha. Tanba ami sente dehan wainhira tratadu ida-ne'e iha, ami mós iha direitu atu hola parte no hetan benefísiu ekonómiku. Tanba ida-ne'e mak mezmu ema ida labele, tau forsa hamutuk hola duni BAS hodi responde ba nesesidade ne'e, i BAS ne'e la'ós naran Damri, Damri ne'e Indonézia nian, ita-nian mak naran Babadok Express. Ita-nian ita hameno duni ho espesifikasaun ida ne'ebé maka aas liu, espesifikasaun ne'ebé Indonézia fornese, ita-nia fasilidades di'ak liu, graças a Deus, para bele responde ba iha tratadu ne'ebé mak Timor-Leste ho Indonézia iha. Karik bele hatene, kompras iha kompañia ida ne'ebé loos, mais ou menus? Ami halo kompras iha Xina, maibé espesifikasaun sira ne'ebé maka ami uza, ami uza hotu standar Europa. Ami uza mákina, mesin ninian ne'e mós ami uza Europa nian. Tanba ho razaun ami hakarak produtu ida ne'ebé maka ho durasaun longu prazu. Tanba ida-ne'e nia, mezmu ke nia manufaktur iha Xina, maibé nia spare part sira, nia estandarizasaun sira ami uza hotu Europa nian. Tanba ami iha esperiénsia ona hameno mini komboius. Karik ita-boot sira hatene mini komboiu ne'ebé mak la'o iha Dili laran, ne'e AMTL nian. Mini komboiu ida-ne'e mós ami hameno husi Xina, maibé ho standar Europa, para nia bele iha durasaun ida tempu naruk liu, para atu bele fornese ba ita-nia turista sira iha rai-laran. Ho standar ida Europa ne'e, mais ou menus ne'e hanesan hetan motivasaun husi parte balu ka, ou? Ami hetan asisténsia téknika ne'ebé mak koñese kona-ba lala'ok transporte nian, ne'ebé mak fó advice ba ami sá produtu mak ami tenke hola, standar hanusá, durasaun hanusá, i ho ida asisténsia téknika ne'e maka hodi ajuda asionista sira atu bele foti desizaun ba halo investimentu. Maibé investimentu ne'e dala ida tan puru timoroan, la iha nein ema estranjeiru, puru timoroan, i sei mesak feto hotu kedas, empreza feto hotu maka hamutuk halo investimentu ida-ne'e. Karik diskute ninia mekanizmu operasionál, depois kustu ba transporte. Sin. Oras ne'e daudaun ami halo hela diskusaun, ohin, antes mai iha ne'e mós ami sei iha hela diskusaun ho Indonézia, ne'ebé maka haree hela kona-ba SOP, Standar Operasionál Prosedur, i ko'alia mós kona-ba tarif ne'ebé mak atu aplika ba iha transporte ne'e, tanba tetu ba kondisaun, ita iha eziste negósiu ne'ebé mak durante ne'e fasilita ona ita-nia populasaun sira para atu iha transporte públiku ba Dili, Kupang. I sira iha sira-nia range price ida, tanba ida-ne'e mak ami lakohi atu hamate sira-nia negósiu. Ami hakarak atu niche ita-nia market ne'e ba iha kalangan menengah ba leten, ho presu ida ne'ebé para ita labele hamate fali negósiu ne'ebé eziste. I fasilidades ne'ebé ita fó mós diferente. Entaun ida-ne'e hatudu katak ita ba niche ita-nia market ne'e iha level ida ne'ebé ba diferente ho negósiu eziste, para ita la hamate sira-nia negósiu, maibé ita fó opsaun ka ba kliente sira atu eskolla ida ne'ebé mak sira hakarak uza, wainhira sira hakarak ba rai Indonézia ou husi Indonézia mai Timor. Sá mak espesiál husi Babadok Express ne'e rasik kompara antes ne'e ita iha ona empreza sira seluk ne'ebé maka halo mós operasaun ba iha transporte? Sin. Babadok Express iha bus ida-ne'e nia standar coach bus. Ne'ebé mak bus ida-ne'e nia iha kondisaun kenyamanan ne'ebé diferente ho bus ne'ebé mak eziste. Bus ne'e ita iha fasilidades hanesan free wifi, ita iha kadeira ne'ebé fleksibel, bele toba, bele hanesan saida, ita mós iha charger telefone, ita iha cool box ho café machine iha laran, toilet iha bus laran, ita iha bagajen ida iha leten, no ida iha okos, ne'ebé mak bele ajuda ita-nia kliente sira para tau sira-nia produtu ba. Entaun, em termos de kenyamanan, nia diferente. Maibé iha produtu ida tan mak ami atu fornese mak catering service. Bainhira ema la'o ne'e inklui ona pakote billete ne'ebé ami fa'an inklui mós almosu ba iha kliente sira ne'ebé mak iha bus laran. Entaun, kuandu wainhira iha nesesidade ita-nia kliente sira atu ba viajen ba iha Indonézia, nia la presiza tenke para lai para atu ba hariis-fatin, maibé nia bele uza fasilidades toilet iha duni kareta laran rasik, para nia atu bele utiliza. I iha mós televizaun rua iha bus laran ne'ebé bele ajuda ita-nia kliente sira. Tanba ne'e mak prosesu sira ne'ebé maka atu kria fasilidades sira-ne'e ba kliente, ida-ne'e mak han tempu. Tanba hanesan ohin ha'u hateten dehan buat balun la'ós husi Xina, maibé buat barak ami hameno fali husi Europa. Entaun transporte husi spare part sira husi Europa ba to'o iha Xina ne'e, ida-ne'e mak halo ita-nia transporte ne'e. Em prinsípiu, ami hakarak atu prontu iha Janeiru nia laran, maibé ho tan foin daudaun kazu COVID iha Xina, entaun buat ne'e dada, no foin bele prontu iha Fevereiru nia laran, no transporta mai iha Timor-Leste. Ohin mensiona katak iha unidade ida de'it, depois ida hetan apoiu. Karik ba futuru, oinsá? Ami iha unidade rua ke agora iha investimentu ne'ebé mak rua, ida mak ami hetan liuhusi kredit banku nian, ho ida ami hola rasik ho kapitál inisiál ne'ebé ami iha. I ba futuru planu ami la'ós atu hola bus rua de'it. Iha futuru ami atu hola bus lima, bus haat uluk, ne'ebé maka ami haree depois de bus rua ne'e halai, tanba ita seidauk hatene flutuasaun merkadu hanusá, tanba eziste mós negósiu sira seluk, wainhira ita haree demanda aumenta, mak ami sei aumenta tan armada, maibé iha kontratu ne'ebé mak iha, ami bele hola husi bus lima to'o bus 10. Além de ne'e, ami mós hateke ba posibilidades atu kria mós fasilidades transporte terrestre ba iha Dili Oekusi. Ne'ebé ida-ne'e ami sei hein hela husi Ministériu Transporte, para haree hanusá maka atu bele iha lisensa asesu to'o iha ne'ebá, karik iha posibilidades atu investe mós bus ida atu halai entre Dili ho Oekusi, Dili ba Oekusi. Di'ak, karik ho prezensa Babadook Express ne'e foun loos ba ita-nia maluk timoroan sira, karik bele fó hela mensajen ba introdús hela ba ita-nia maluk timoroan sira kona-ba Babadook Express ne'e rasik. Sin. Babadook Express ne'e mai husi bus ida ne'ebé mak ita-nia maluk feto Timor sira mak harii, naran kompañia loloos Hamutuk Babadook LDA, ne'ebé mak kompañia ida-ne'e mai husi kompañia 23, i tau hamutuk para atu halo investimentu iha área transporte. Iha área transporte hatudu katak ita la'ós investe de'it ba iha área bus, maibé ba iha futuru hateke mós kona-ba transporte marítima, no mós ho transporte sira seluk. Maibé bus ne'e hanesan etapa primeiru, ne'ebé mak inan-feto sira hala'o, para atu responde ba agreement ne'ebé mak iha, maibé hein katak iha oin ba oin ita sei bele iha kapasidade tan, para haree investimentu iha área transporte marítima, bele liga ita-nia rejiaun sira, i liu ba rai sira viziñu, Dili, Kupang, no mós Darwin, para ita atu bele ajuda liga ita-nia, kria fasilidades konektividade para fasilita asesu ba merkadu ba produtu sira ne'ebé maka ita-nia maluk timoroan sira iha. Di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, to'o ba ne'e ita-nia diskusaun ho ita-nia bainaka espesiál, Señora Luli, obrigadu ba ita-nia tempu, bele marka prezensa iha ne'e, i hodi fahe hanoin lubuk ida kona-ba papél feto iha atividade ekonomia nasaun ninian. To'o ba ne'e de'it ita-nia diskusaun espesiál, hamutuk ho ha'u Augusto Sarmento dos Reis. Agradese ba ita-nia bainaka espesiál ne'e, keta haluha kontinua akompaña nafatin ita-nia bainaka espesiál iha edisaun sira tuirmai. Obrigadu barak.